Bismilláhir rohmánir rohím. 26 nombor sóbok. Maratibuddini salasatun. Dinor mortoba óilde, yáni dinor tabka óilde tinnán. Yíanoré Rohingya zubanot mazé likké, dórmor tin tók. Da ofor hár baira dór, ma ofor ra mor, dórmor tin tók, ta ifor na tin, ta ofor théla ka tók, tin tók. Dórmor tin tók. Ek nombor, Islam. A ifor sa is, la afor théla ma lam. Islam. Ek nombor tók óilde Islam. Tóile deká zade amol. Mani Islamor mazé zin deká zade amol ókkol asé, íinottú buzá zaiba ki Islam dórmot asé náki hon dórmot asé. Da efor de, ka afor hár bai ká, deká. Za afor za, da efor de, zade, deká zade. Amol, a afor a, ma ofor théla la mol, amol. Deká zade amol. Dui nombor, iman. Dórmor dui nomboror tók óilde iman. Dilor biccác ar kobul goró. Ki hoiyé dé? Da ifor di, la ofor ra, ra lor, dilor biccác. Ba ifor ca bic, ca afor théla ca các, biccác. Dilor biccác, iman hoó diya. Ar, ar sáde kobul gorá. Mane, mani ziyán Allarttú hókum diyé, yíanoré kobul gorá. Ka ofor ko, ba ufor la bul, kobul. Ga ofor go, ra afor théla ra, gorá. Ar kobul gorá. Tóile dui nomboror tók óilde iman. Iman haré hoó dé? Dilor biccác ar kobul gorá. Tin nomboror tók óilde ehsán. A efor ha, eh, sa afor théla na, san, ehsán. Ehsán haré hoó báñgi dir. Tui Allaré nize cóiyan dekór fán gorí ebadot gorón. Tui Allaré nodekíleyó Allaye toré toó dekér. Yáni tui Allaré nize cóiyan dekór fán gorí ebadot gorón. Tui Allaré nodekíleyó Allaye toré toó dekér. Héen mone goríyoré ebadot gorón, yíanor hoó dé ehsán. Tóile dórmor tin nomboror tók óilde ehsán. A efor ha eh, sa afor théla na san, ehsán. Tui, ta ufor ya tui, Allaré, a afor la al, la afor ha lah, ra efor théla re, Allaré, nize, na ifor ni, za efor ze, nize. Cóiyan, ca ofor théla có, ya afor na yan, cóiyan, nize cóiyan, dekór fán gorí, da efor de, ka ofor hár bai ra kór, dekór, fán, fa afor théla na fán, dekór fán, gorí, ga ofor go, ra ifor théla ri, fán gorí, dekór fán gorí, ebadot gorón. A efor e, ba afor ba, eba, da ofor ta dot, ebadot gorón. Ga ofor go, ra ofor théla na ron, ebadot gorón. Tui, ta ufor ya tui, Allaré. A afor la al, la afor ha lah, Allah. Ra efor théla re, Allaré. Nodekíleyó, na ofor no, da efor de, node. Ka ifor hár bai ki, nodekí. La efor le, ya ofor yo, nodekíleyó, Allaye. A afor la al, la afor ha lah, Allah. Ya efor ye, Allaye. Toré toó, ta ofor to, ra efor théla re, toré, ta ofor to, toré toó dekér. Da efor de, KFor hárbai rakér, dekér. 26 nombor sóbok, مراتب الدين ثلاثة, dinor tók óilde, dinor mortoba óilde, tabka óilde tinnán. Dórmor tin tók. Ek nombor, Islam, deká zade amol. Dui nombor, iman, dilor biccác ar kobul gorá. Tin nombor, ehsán, tui Allaré nize cóiyan dekór fán gorí ebadot gorón. Tui Allaré nodekíleyo Allaye toré to dekér.